Tus no kuab no. Kuab na. Cas ntxhais twb kawg no nqaij cov nraug kuab coj thiab. Muab tig mus pab tau yog tus leej kuab coj. Muab, yog tus leej kuab tuaj coj lub nplaj ces tsis muaj tus tuaj raws ntxawm lawm mog. Tau coj mus phem. Thov txim tus hluas, tso tau ceev zog lawm. Koj yog leej twg, koj kuv ntsawm hnyav tas npaum li. Kuv ces txawm yog Tuam Leej Kuab ntag. Zaj no nws muab tus Leej Kuab thiab os. Es zaj no yog leej twg zaj? Zaj no Nuj Nplhaib zaj a. Koj mus twg los koj khwv koj ib yam txha txog ko. Kuv mus pab kwv tij nyob nram Xam Nws nrad los es pom nej tod xwb. Es koj ne yog leej twg thiab mus ua dab tsi? Cas ho raug pab tsov tod rho koj tsiav rau thiab? Kuv ces tseem yog Nuj Nplhaib caum ntxawm mog thiaj tab tom pab tsov tod ncaws kuv nplaig los av. Koj muab kuv coj los dab tsi? Kuv tus Tuam Leej Kuab no twb muab tsov tua tuag tas lawm es tseem suav pab twg los coj ntxawm thiab. Suav pab tsov noj fawm, lawv los coj ntxawm mus lawm, kuv thiaj li tuaj muab lawv ncaws nplaig los av tas li qhov koj pom ntawd ntag. Tiam no yog tiam pes tsawg lawm, cas muaj cov tsov txawv tag npaum. Tsis paub paub koj tej niag tiam ko, tsis paub tias zaum no 2023 xwb na, es nws muaj tus Leej Kuab ntag. Xav qhov koj muab tsis hais zoo, Nuj Nplhaib zaj nws muaj koj. Yuam kev os tus hluas, thov txim. Leej Kuab, tus Leej Kuab, koj tuaj ncig ntuj tsheej tas li tas su no ntshe koj poj niam me nyuam noj fawm tas os. Es kuv rab ntaj ne poob twg thiab, tsis yog niag tus Leej Kuab nws muab nqa thiab ho. No ces mus tsev thiab, tag kis mam tuaj. Ub, npawg Taub nyob tsev xwb tsav. Npawg Taub nyob tsev xwb los? Nuj Nplhaib, koj twb pais caum tsov koj tag kawg. Twb caum los. Twb tag ces sawv lawm kawg mas tham. Es koj pais caum ntxawm zoo li cas hlwb ces mus laib los? Npawg Taub, koj tsis nrog kuv mus mas kuv nrog tsov peb sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo no mas muaj ib tug tsov loj loj mas heev tsis heev os, cuaj ya tuaj ntsiab ntso kuv hlab pas tiam sis kuv maim dhau plaws li no kuv rho pob tw pab nws nkag plho hav sau suv rau pem lawm. Ho tshuav ib tug mas heev tshaj tus ntawd thiab mas ya nrov voog pem nrov voog nrov voog nrov voog tuaj kuv ntsiab ntso nws hlab pas rau nws tsa taw hlo thiab. Koj heev mas koj yam ntag, kuv pais thiab os, kuv mam pab koj ib tug thiab. Qhov no twb tseem tsis tau heev npawg Taub. Koj puas paub na, tsib tug tsov thiab ob tug poj ntxoog muab kuv vij tag nrho na, tus tsov tib plhaw pem tuaj kuv maim kiag li no, tus tsov tod tib plhaw tod tuaj kuv maim kiag li no. Kuv muab pab tsov ntau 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 tsuj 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 nplaig los av tag pem. Tsov twb yuav luag tuag tab sis ib thaub laus los cia muab kuv coj khiav xwb. Txhob li ntawd mas kuv muab tsov ncaws tuag tu noob tiag. Mas koj ntxawm ne coj nram tsev poj niam los? Hais mas thiaj li tseem hais, thaub laus ntawd muab kuv coj khiav los, thaub laus txhob coj los ces kuv coj kiag ntxawm los. Es tus thaub laus ntawd yog leej twg thiab na? Cov tes nws tias nws yog Tuam Leej Kuab no xwb. Es peb ua peb muaj Tuam Leej Kuab thiab na. Thiaj li tseem hais. Tej zaum peb daim no zaj no ntxov ua rog Tuam Leej Kuab, Tuam Leej Kuab thiaj tuaj qhaub koob yam. Npawg Taub, sawv no cav sab thiab, kuv mus tsev os. Koj mus pais caum ntxawm ntxiv na los? Pais os, seb koj puas pais ces lwm zaus wb pais. Leej twg pais ces qhia kuv thiab os. Nkauj cov nplaum dub pov poog nrog kom wb tau nqaij tsov coj los qha. Mas koj. Ub, hov tau ntse sim neej no, zaum no tsov tsis tuag thiab mas kuv tus no twb tsis yog Nuj Nplhaib. Npawg Taub, koj tuaj sav? Tuaj ces los tom no. Koj hauv ntaj koj yuav tua tsov dua ntag. Npaj rov qab yuav mus tua tsov dua na ha. Npawg Taub, koj tuaj no koj muaj hauj lwm dab tsi los koj lam tuaj xwb? Ces kuv tuaj tsis nco qab. Kuv hais tias yog wb yuav tua tsov es kom wb mus kawm me ntsis lub puav tes taw pem ua niag xwb Txawj Kuam tau tawv pem na. Es tus xib hwb twg no? Tus xib hwb ntawd lawv hais tias xib hwb Txawj Kuam tau tawv nyob pem hauv zos pem, mas lawv hais tias keej no lawm, wb kuj mus kawm lawv lub puav wb thiaj li lawv poob kas tus kheej. Yog keej npaum li koj hais ko ces kuj xav kawm thiab tiag. Ntawd ces koj kuj coj wb mus. Tseem xav li ntawd thiab twb yog koj tiag, ces pais tsis no xwb ha. Mus xwb tiag. Tus xib hwb twg tiag mas? Tus xib hwb Txawj Kuam tau tawv lawv hais ntoo rawv kaus mom tsheb mas. Es nws twb tawv tawv es cas ho ntoo rawv kaus mom tsheb? Es txawm yog ntoo kaus mom tsheb tau tawv mas tsis ntoo tawv. Es qhov lawv cav cav nws tias tawv tawv es yog ntoo kaus mom tsheb xwb. Li ko xwb wb mus kawm dab tsi? Txawj tawv tawv heev no xwb, wb sim mus noog seb qhov tseeb seb zoo cas no mas. Ntawd mas. Tej zaum keej tiag, mas kawm lawv lub puav mas mus thiaj li pov phais. Hmoov ib ce luaj ne, hnub no yuav muaj xim dab tsi ne? Tej kuv tawv tawv ces tus tod tiag. Haib ntawd. Tuaj los ob tug hluas. Tuaj. Neb tuaj muaj dab tsi os, ob yawg hluas? Wb tuaj qhia tes taw koj na ha. Yog wb tuaj kawm tes taw. Wb tuaj kawm tes taw na ha xib hwb, koj kam qhia wb. Kuv cov tub kawm nyuam qhuav 1000 tawm leej xwb, seb puas muaj siab kawm. Cas zoo niag xib hwb no tsis pum puas sub a. Lam, cov haib no, cov no txhij laus kev tawv keej na. Yog, tsis pom tsis zoo haib haib. Kawm kawg xib hwb, wb pom xeeb tuaj txog es kawm a. Yam. Yog tias muaj siab kawm tiag ces mus. Tub, yog tias koj yuav mus tua tsov tiag, koj nyob yog no xwb, yeej tsis tau txaus li na. Yuav tsum kawg kom hnyav tshaj no ntxiv. Ntxhais, ntxhais, koj yuav nquag kawm lawm, sab lub ntshe wb kawm yuam kev a. Li no xwb txaus heev lawm ob tug hluas. Mob laug dhau lawm, thiab huam yeeb dhau lawm. Mus. Li ua cas koj ho ntoo rawv koj lub niag kaus mom koj xwb na? Ua, ntoo kaus mom lawv ntaus tau thiaj tsis tawg mus, cov ruam luaj. Xib hwb koj twb muaj txuj mus koj tseem ntshai tau tawg thiab. Rho qw ces tau tsis tawg mus. Es koj twb tawv tawv es rho qw ho tawg thiab. Ntoo kaus mom ces tau tsis tawv mus. Tawv lub niag kaus mom xwb. Tawv kaus mom tau tsis tawv. Me tub os, kuv lam muaj txuj li no xwb os. Kuv yeej tsis tau ntaus yeej ib tug neeg phem hlo li hos. Kuv lam qhia neb xwb, seb neb ob niag hluas neb ho puas ntaus yeej. Lawv qhia ua tsi? Neb ob niag hluas ne, neb muaj zog neb yeej a. Twb kawm txwj ces kom muaj zog, muaj zog kawm a. Koj tawv kaus mom hab tiag yam. Tsis tawv kaus mom, taub hau nws tawv. Mus tsev os, ua yeeb, ua yeeb yog. Nkim zog tau kawm ib hnub yom. Koj ntawm qhua tias nws keej keej. Tib no tau tawv na, tawv tiag na, tawv kaus mom hab. Tsis tawv nws lub kaus mom nws xoom, muab kis tsab. Tiag na.